Murumukye abanywani baitu abarikutureeba aha Western UG Media TV hamwe na n'abandi abariyo nibatureebera aha KR Media News Centre. Eki murikukora n'eky'amaani munonga. Nibanyeta Kansala Amon 256 kandi eriizooba turi na Ramuzo nawe ari aha kamera. Twine na munywani wangye ou barikweta Zopa nawe yabaasa kuba naatubeereramu aha kintu kya kamera. Beitu kandi nimukimanya abarikutureeba ngu abarikukiteekamu akasente n'aba Pepsi Cola, Aquafina, Aquafina Water. Abo nibo barikukiteekamu akasente reero kandi n'aba aba Da City Launch nabo nibagambira ngu n'abantu b'amaani munonga obaase kuzayo obaase kuba noocakara noorya akasente. Twine banywani baitu kandi aba D90 Media nibagambira ngu events zaanyu zoona nibaziteeka omu aha nibakukora event yaawe niiwe osiima kandi obaase kuba noobarondaho aba D90 babaase kuba nibakikwasaganya. Kandi erizooba niija naki? Nimukimanya ngu obwa Bisyo nkaba nabareeteire story erikukwata ahari Famous omweshongozi owayeshongwire ekyeshongoro n'omweshongozi ou barikweta Nicky Lee. So eriizooba nabaasa kuba nindonda Nicky Lee abaase kuba natuheereza his side of the story tubaase kuba nitumanya ekyabaireho kyenyini niki. Kwonka ntakabaasize kumubuuza ebyo niinyenda mbaase kumubaheereza abaase kuba nabeeyanjurira tugyende omu maisho na puroguraamu yaitu y'eriizooba. Sebo gyebare. Niiwe gyebare taata. Amagara. Oza kunyamba twongyezeho kakye aha iraka. Tikiine nshonga. Origye, origye Kansala Amon. Ninkureeba na munywani waawe Rama. Mwebare ekintu kukitwara omu maisho, mwebare kukwasaganya media, mwebare kutumbura omutindo mbwenu ekintu haine ahi mukitaire for sure. Waaza kureeba ekintu kya western music, music ya western, for real you've done a big part on it. So I really appreciate you guys. Thank you so much. And I can say I do appreciate yes. Nikiri Kembo, nitumanya ngu ebibuuzo ni bingi munonga ebi twakubaire nitukubuuza, kwonka eriizooba niinyenda tube specific aha nshonga y'omweshongozi ou barikweta Famous, ou waakozire nawe collabo ey'ekyeshongoro eki barikweta Nyamurungi. Omutsigazi ogwo akabaasa kuba naarugayo yaareeba omu kamera zangye, yaareeba omu kamera zaitu yaatugira ati, Nyowe omu kureebera aha nyine obuzibu na Nikiri. Nikiri nkakora nawe ekyeshongoro. Kwonka ekyeshongoro niinye naakihandiikire, niinye na buri kimwe kyona niinye naakikozire, management yangye niyo yaakozire vidiyo, producer idea ekaba eri eyangye, kwonka omushaija ekyeshongoro ku yaakisohoza ari nk'owaayimukizemu eitima. Noobaasa kukishoboorora ota omureebi waitu? Mbwenu Kansara Amon, abantu kwonka ka nibaba nibaronda, abantu hariho omuntu orikushanga naaronda oba nk'obwingi oba n'akavimbo, naaronda eiziina kwonka naaba oba naaba naarirondera aha muntu omukyamu ahabw'okuba nooreeba hati ekintu noobaasa kukiteeka omu maisho g'abantu people to view kwonka babe nibo baakuteera bakugire ngu hoona eki eki oriyo noogyezaho kureetinga ka kitakubaasika you understand because hati wangira ngu Famous ngu akakureetinga idea y'ekyeshongoro, ngu ekyeshongoro yaakihandiika, nyowe shi nkaaba ndi nkahi? Hati eki gwe eki nkwenda omanye nti Famous na n'akakye akasingye aku aineho it's all about, it's because of me Nikili. Ekiki? Na n'akasingye akakye aku aineho. Famous akasingye aku aineho akakye. Na n'akaziina aku aineho it's me Nikili. You understand? Nti nyowe okumukwatamu kwangye niho ariyo niyo enshonga ahabw'enki naabaasa na kwimukayo akagamba. Wakyenga? Kwonka ku ogire ngu ti Nikili akaabaire atakugamba, kashusha ku waabaire noomuhurira orikumwiha nkahi. You understand? Kwonka hati naha naha noomanya hati nibagira ngu enkoko ku erikuruga omu kyaro yaahika omu tawuni etandika kukokorima ekokorima okite kubanga etuuse neereeba ngu mbwenu hati yaatandika kuzimba. You understand? It's not good but to some extent abantu noobareka ahabw'okuba omwana naaba arugire hare ku arikureeba yaagira ahi yaahika Nomureka azimbamu, okitegeera, abaase kufuna that, amanye nti nawe abantu nibabaasa kuba baatandika kumuhurikiza but waaza kugyenda if we come into reality like serious I'm someone who niinye mweshongozi omu western Uganda arikwendeza abeshongozi bataahi bangye, niinye mweshongozi arikuba niinyenda buri mwana kureeba ngu na penetratinga kwonka nyowe ekinkumanya ahabw'okuba hati Famous nooreeba ainemu that mentality erikugira ngu ngu guy ka naashusha na Ray G. Nka neshongora nka Reggie, you understand? Hati abo nibo bakumuvimbisa. Hmm? Nibo bakumuvimbisa. Abantu nibamugambira ngu nayeshongora nka Roy G nasa na Roy G hati akavimbo kaimuka. Ah, imuka kandi hati ijuka nawe ainemu akavimbo kaingi munonga eh? Ah, hati nawe nareeba ngu niwe kabegya. Eh. Kwonka Nick nanyenda kukubuuza ku oyeshongwire abantu ka nibakumanya ahabwaki nobaasa kukorera Famous eitima okahika extent y'okuteera esimu barikumwenda okakwata n'esente zeye za deposit okabura kuzimuheereza okworeka abakupangisa ngu ariho atariho hoona mazima noreeba ngu ekintu kihikire nikiri. And if we come to reality. Ahakuba aine ekye eki akwenda kurabya. You understand? Kwonka if it come to reality, ka ninye muntu arikukira kukunda kwendeza abaana, ninye muntu arikukira kukunda kutwara kureebeka ngu buri kimwe kyona and for your own case, nyenda omanye ekyeshongoro nyamurungi, Nti we nka Famous, eh? Oyihire okugira ngu tukaza omu studio twagira ngu hati tushemereire kuba twareeta idea nti tushemereire kuba nitweshongora tuti, buri omwe yareeta idea yeye, buri omwe twaza omu creatinga, twacreatinga yataasyamu eiraka eryeye nanye nataasyamu eryangye, twayeshongora, producer Hero yateera engoma, engoma yaaba nungi yaatambura. Kwiha obwe, Famous takagarugaga kumanya ekyeshongoro nikitambura kita, eh? As in promotion. In promotion, you understand? Takumanya na video nkateekamu zingayi. Ah, Takumanya. Video. Banza ohurikize orebe. Borekire Famous akangira ngu management yeye, management ya Famous niyo yakozire video, niyo yabajwekire, niyo yabakorire buri kimwe. Mbwenu akakugambiire ki? Nangwa twete wayenda twete n'omwana owatujwekire, niho yamushashwire sente. Emotoka yatutwire n'eyooha, niho yagiteiremu amagita. Nangwa akampa na siringi 100 ngu nteekemu amagita omu motoka yangye tukuza kukora video. Nangwa na n'omwishiki ou naareesire ou twakoziise namanya nkamuheereza sente zingahi. Na n'emere ei twariire na n'embaga ei twakozire tugiire okwo omu field kuza kukora naamanya sente zingahi ezi naatairemu. Torikureeba ngu n'okweshoma. Abaana hariho abantu tibakukorwa birungi. Wakireeba? He doesn't know anything concerning that video. Takumanya na n'aha TV ekahikayo eta, takumanya na neetambura, takumanya ngu na n'ekyeshongoro nikitambura kita because noomureeba n'omwana. You understand? N'omwana taine murimo guri aho ngu nigubaasa kumuhanirira kushanga ngu aine esente. And I was trying my level best kugira ngu I can create him. Kwonka nyowe ekinkumanya no ti mwana mubi, nyowe what I know, ekinkumanya, what I feel, my feeling is. Ngu haine abamuri enyima. So mbwenu tikikunteeka mu bwire kushanga noobaasa kushanga already hati okugira ngu bagira ngu nooshushana Regina origye, we naakuteera. Nakuteera akuteeka aha rubaju nonda kumushushana. Famous ekiriyo nikimuteganisa n'eky'okugira ngu abantu nibamugambira ngu nashushana Roy nayeshongora nka Roy. Kimukuba nikyo kiriyo nikimuteera and on top of that n'akashaija konyine nikateekwa kuba kamukwatsiremu. Nyowe that feeling because Famous tiwe yakubaire nandigamu ati, you understand, tiwe yakubaire nangambirira ebirungi ebi mukoriire. Nibangahi abaana abu orikwenda nikiri abakwateho? How many are they? Ni baingi. Exit akaza kwekyangarana hati ari nkahi? Kwonka ebi ebintu bitwire nibikubaho, tinkumanya obuzibu buri ahari iwe. Hati mbwenu twarigira aha rwa Exit, Exit ngwe ekyeshongoro akanga kukora vidiyo, wagikora wenka, yayeshanga ekyawe kyamusigire, yakora ekindi kyaba dormant kyasiranira aho. Hati mpaho na Famous nawe arugireyo yagira ngu ebi wakozire Exit nawe nibyo nonda kumukora. Kwonka Niki? Noomanya ahabw'enki enshonga egyo eriho? N'ahabw'omutima murungi ogu nyine. Aha mutima murungi ogu nyine, abaana niyo nshonga ahabw'okugira ngu nibaruga ei banteera. Coz hati nobakorera omutima murungi, obakorera ekyashemereire kuba kiri ekirungi, barugeyo bakora ki? Bo bareeba nk'ekirungi bakitware and that's the reason why they will keep down. You understand? Exit akarugayo yaagira ati, akabanza yaija omu management by then nkaba nkiri omu cyber, yaagambira cyber space yaamugira ati, Noomanya nshohoize ekyeshongoro kyangye kya challenge. Tony amugira ati, Ekyeshongoro kiboneire but it will be more good if you do it a collabo. Akamuheereza options z'abantu abo ati you can either do it with Emily Kikazi, okikore na Sky or either you kill it. Abantu bakaba bari aho, nkaba ninza omu show yangye omutaka tumumanyire omurekezi. Exit ati tinkubaasa kukikora collabo. Abanza agyenda amara wiiki egi. Nkaba ninza oba kukora ki, nkaba ninza kushashura nanka t-shirt zangye okwife makanisinga. Exit ateerera manager esimu amugira ati haza nyikiriize ekyeshongoro kyangye nkikore na collabo kandi niinyenda kukikora collabo na n'omweshongozi waawe. Ahabw'okuba ka na Exit ka naamanya ngu Tony naamanya music nikimanyisa ki, yaamugambira ekintu nikiba kiri aha muramwa. Niwe yaikiriize. Ati, Nkaba naahikaho omu tauni, ndeeba manager nanteera esimu ati gyenda owa Keetaaki abateerere engoma mukore ekyeshongoro kya challenge. Nahika Keetaaki nkaba nyine 190,000 by then, nahika ninkwata 100,000 nashashuraho deposit ya studio, Keetaaki engoma yaagishutamamu. Yaateera engoma yaateera engoma, manager akatuhikaho shaaha nka ishatu z'ekiro kuza kuhurikiriza work twagiitsya nkahi. No, era waaba so keen munonga noobaasa kuhurira engoma ya challenge harimu eiziina Nikiri. Harimu eiziina Exit. Manager niwe yaagira ati, Haza exit, exit nimanya omu myekyango yaawe. So omu kyeshongoro eki tinkwenda oteekemu eiziina ryawe either erya Meek. That's the reason why it was done like that. Hatarimu eiziina. Project ebe eya cyber Ebe eya cyber, you understand? Ahabw'okugira ngu naamanya emyekyango yeye and indeed it happened. Ahabw'okuba akaba naamumanya ngu eshaaha yoona we naakwekyanga. Exit aikiriza tukore ekyeshongoro, tukore ekyeshongoro. Hati ku niija ku yaahuriire kyaba gye, ku yaagiire omu management Tropical hati bamugira ngu umm! Ngu ni Kirika naaza kukiza amaani omu kyeshongoro eki, ahabw'enki otakwiruka okamwihamu? Can you imagine? Yiruka yaakora ekindi. Nikyo nkubagambira, nikyo nkugambira nti Kansala Amoni, aba abaana nibo abateekuratiire. Tibari bonka bambi. Nikyo kure nimbasasira nyowe ni I just forgive them mbareke aho. Ahabw'okuba tibari bonka. Nooteekateeka ngu aba abaana abato omu music, Nick niwe waamara emyaka engahi omu industry? Of course me am now in my eleventh year. Omwaka ogwa 11 ori omu industry. Noteekateeka ngu aba abaana aba one year, 5 month, ahabwaki nibaripira munonga imwe abakuba mwine eiziina eri mwayekoreire? Kasha hati noreeba eki ekizibu nikyo nakugambira nti omwana we okakushanga bamuteera nka aha TV bamuhayipinga yareeba niwe ariho yareeba mbwenu haine ahu yahika amanya ati ensi nagimara and on top of that hakiza kuhwayo emyezi 6, 8 omuronda abure because he has that too much excite exciteness you understand naba too much excited agira ati hati ninye ndiho bamwe akireba TikTok akireba abana obugishi obugishi agira ati aa naye waliwo ba legend ba Rasta Charles babaddewo ebbanga lyonna naye nga talina kavimbo, talina kavimbo, akikuba daily, everyday, everyday nakiteera akika ahantu ateera show niiwe okiri nobu otekinga take a look at producers ba good producers between up and now nga bona gamba nti Hero, nga bona gamba nti Alpha, nga bona gamba nti nabaliwo, okitegeera? They know how they've been controlling their team. They have been in the industry for so long, eh? Tebepanka, they don't show off, ate bakikuba, okitegeera? Tulina ba DJ abanene babaddewo ebbanga, naye oli ogenda okusanga nga yakajja mu industry, naye muganda wange ngoyinza okugamba ye bali tebakyalina, anti omuntu kakwiza omu industry yareeba yateeratera izina ryanankananka bagira ati abari aba abanzi oti biine murama baba gwina. Muganda wange, you have to give the respect to them. That's why me nti nyowe I respect the likes of Rasta Chazi, ba Sister Charity, ba Red Maria Mutima, but Tonex, you understand, eh? I give them respect, nimanya ekibakoze bogabo kufu ba omusyo, nimanya ekibakozire. Barekcho. Barekcho ekiwalo. Konka Rekcho arimu. Arimu muri baro. Eh, arimu guy. Akatandika na restaurant. Na restaurant yagwa, eh. Nkagiryaho munonga ebikomando. Y'amabanja. Nkani muha akasente. Kireebeka ba Truth na Nimrod Omunyankore batekwa kuba ngo bagitira hansi. No basibe muri y'amabanja. Eby'amabanza, amabanza kucyayo. Nayenda kukubuuza.